Matiyus bab 12. È sèttong arè, teppa'na arè Sabbât, è bâkto Isa alomampa è tegghâl sè ètamennè ghândhum, red-morèdda molaè metthèk ghândhum pas èkakan. È bâkto rèng-orèng Farisi nangala'è jârèya, pas mator ka Isa, "Oladhi ka'issa', red-morèdda sampèyan nerrak hokomma aghâma, èngghi panèka ngalakonè bhârâng sè èlarang è arè Sabbât." Dhâbuna Isa, "Apa bâ'na ta' tao maca parkara apa sè èlakonè Daud è bâkto abâ'na bân pangèrèngnga padâ lapar? Daud jârèya maso' ka Padâlemman Soccè, pas ngakan roti sè la èatorraghi ka Allah. Mangkana, noro' hokomma bâ'na bân sèngko', Daud bân bâriyâ kèya pangèrèngnga ta' ollè ngakan roti jârèya. Sè ollè pèra' para imam. Otabâna apa bâ'na ghi' ta' tao maca è dhâlem hokomma Mosa, jâ' sabbhân arè Sabbât, mam-imam sè alako è Padâlemman Soccè nerrak atoranna arè Sabbât, tapè ta' èangghep sala? Èdingngaghi apa sè èkoca'aghi sèngko' rèya. È dinna' bâdâ sè arajâ'ân dhâri Padâlemman Soccè. È dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, 'Sè èpènta Sèngko' kabellasân, bânnè kurban kèbân.' Jâ' sakènga bâ'na pajhât ngartè ongghu ca'-oca' jârèya, tanto bâ'na ta' kèra nyala'aghi rèng-orèng sè ta' sala, sabâb Ana'na Manossa kobâsa ka arè Sabbât." Isa mèyos dhâri kennengngan jârèya, terros ka sèttong kennengnganna kabhâktèyan. È jâdiyâ bâdâ orèng tanangnga matè salajâ. Bâdâ rèng-orèng sè terro nyarèya salana Isa, atanya kantha rèya, "Ponapa kèngèng mabârâs orèng è arè Sabbât?" Dhâbuna Isa, "Saompamana è antarana bâ'na bâdâ sè andi' dumba sèttong, bân è arè Sabbât dumba jârèya tacabbhur ka lobâng sè dhâlem. Apa kèrana sè andi' dumba jârèya ta' aèhtèyara makalowara dumba jârèya dhâri lobâng ghellâ'? Bân manossa lebbi ajhi dhâri dumba. Dhâddhi, mon bâriyâ, bâ'na ollè nolong orèng è arè Sabbât." Saellana jârèya Isa pas adhâbu ka orèng sè tanangnga matè salajâ rowa, "Mara, tanangnga paloros." Orèng jârèya maloros tanangnga, bân tanang jârèya pas bârâs akantha tanangnga sè salajâna. Tapè rèng-orèng Farisi ondur dhâri kennengngan jârèya, pas amopakat matèyana Isa. Isa ngaghâli jâ' rèng-orèng Farisi anèyat jhubâ' ka Salèrana. Dhâddhi Salèrana pas nyèngla dhâri jâdiyâ, ètoro' bunte' orèng sabânnya'na. Saellana jârèya Isa pas mabârâs sakabbhiyânna orèng sè sakè'. Tapè rèng-orèng jârèya ta' èbâghi la-bhâlâ parkara Salèrana ka orèng laèn. Dhâddhi la kalakon dhâbuna Allah sè èpanapa' kalabân parantara'anna Nabbhi Yesaya, "Arèya otosan sè èpèlè Sèngko', orèng sè èkatarèsnaè Sèngko' bân cocok ka Tang atè. Bi' Sèngko', Tang Erroh èbâghiyâ ka otosan jârèya, otosan sè aberta'aghiyâ Tang kaadilan ka sa-bhângsa. Tang otosan jârèya ta' kèra atokar otabâ aèra', otabâna apidato è rong-lorong rajâ. Perrèng sè londhu ta' kèra èpotel bi' orèng jârèya, damar sè lep-ghâlebbhân ta' kèra èpatè'è. Otosan jârèya bhâkal terrosa aperrang sampè' kaadilan abujud. Sakabbhiyânna bhângsa bhâkal aghântongngaghiyâ pangarabbhânna ka Tang otosan jârèya." Saellana jârèya bâdâ orèng buta bân buwi polana èkobâsaè erroh jahat èghibâ ka Isa. Orèng jârèya bi' Isa èpabârâs sampè' bisa acaca bân nangalè. Orèng padâ heran bân ngoca', "Apa ollè dhâddhi orèng rèya pottrana Daud sè èjhânjhiyaghi rowa?" È bâkto rèng-orèng Farisi ngèdhing parkara jârèya, pas padâ nyaot, "Orèng rèya bisa ngojuk erroh jahat polana èberri'i kobâsa bi' Beelzebul, kapalana roh-erroh jahat." Isa ngaghâli kapèkkèranna rèng-orèng Farisi jârèya, dhâddhi pas adhâbu ka rèng-orèng jârèya, "Mon sèttong naghârâ aca-pecca dhâddhi pan-bârâmpan kalompo' sè salèng amosowan, naghârâ jârèya ta' kèra kowat terros. Bân sèttong kottha otabâ kalowarga sè aca-pecca bân salèng amosowan tanto ancor. Bâriyâ kèya è dhâlem karaja'anna Iblis. Mon sè sakalompo' ngojuk sakalompo' laènna, karaja'anna Iblis jârèya nyamana la aca-pecca bân bhâkal ancora. Bâ'na ngoca' jâ' Sèngko' rèya ngojuk erroh jahat ngangghuy kobâsana Beelzebul. Dhâddhi, mon kantha jârèya, red-morèdda bâ'na sè ngoju' erroh jahat ngangghuy kobâsana sapa? Lalakonna red-morèdda bâ'na dhibi' noduwâghi jâ' bâ'na sala. Tapè Sèngko' ngoju' erroh jahat ngangghuy kobâsana Errohna Allah. Bân jârèya andi' artè jâ' Allah la molaè marènta è nga'-tengnga'anna bâ'na kabbhi. Tadâ' orèng sè bisa maso' ka dâlem bengkona orèng sè kowat kaangghuy arampasa dhi'-andhi'na, mon orèng sè kowat jârèya ta' ètalè'è ghâllu. Mon la marè ètalè'è, buru èkennèng èrampas dhi'-andhi'na. Orèng sè ta' noro' Sèngko' saongghuna amoso bân Sèngko'. Bân orèng sè ta' nolongè Sèngko' saongghuna marosak Tang lalakon. Dhâddhi, bâ'na kodhu tao jâ' mon orèng alako dhusa bân makalowar ca'-oca' sè ya-nyèya orèng, orèng jârèya bisa èsapora. Tapè mon orèng jârèya ya-nyèya Errohna Allah, ta' bisa èsapora. Mon orèng makalowar ca'-oca' sè alabân ka Pottrana Manossa, ghi' èkennèng sapora. Tapè mon ya-nyèya Errohna Allah, ta' bisa èsapora, maskè satèya otabâna è akhèrat. Mon terro ollèya buwâ sè bhâghus, bhungkana kodhu dhuluk. Mon bhungkana ta' dhuluk, buwâna ta' bisa bhâghus kèya. Dhuluk enjâ'na sèttong bhungka ètemmo dâri buwâna. Bâ'na orèng dâraka, bârâmma bâ'na sè bisa angoca'aghi rang-bhârâng sè beccè', mon bâ'na dhibi' jahat? Apa sè kalowar dâri colo' jârèya èssèna atèna. Orèng beccè' ngoca'aghi rang-bhârâng sè beccè', sabâb atèna aèssè kabecce'an. Sabhâligghâ, orèng dâraka ngoca'aghi rang-bhârâng sè jahat, sabâb atèna aèssè kajahadhân. Dhâddhi, kaènga'è, yâ! È Arè Kèyamat, orèng kodhu padâ atanggung jawab kaangghuy sakabbhiyânna cacana sè tadâ' ghunana. Sabâb cacana bâ'na dhibi' jârèya sè èangghuy motossaghi apa bâ'na sala otabâ enjâ'. Saellana jârèya, ru-ghuru aghâma bân rèng-orèng Farisi bâdâ sè padâ ngoca', "Ghuru, kaulâ terro nèngalana Panjhennengngan mabâdâ kaajibhân." "Rèng-orèng jhâman satèya rèya cè' jahaddhâ bân cè' dârakana," dhâbuna Isa. "Bâ'na mènta Sèngko' mabâdâ kaajibhân? Bâ'na ta' èberri'na kaajibhân maskè sèttonga, kajhâbâna kaajibhânna Nabbhi Yunus. Yunus bâdâ è dâlem tabu'na jhuko' sè rajâ tello arè tello malem abiddhâ. Bâriyâ kèya Pottrana Manossa bhâkal ennengnga è dâlem tabu'na bhumè tello arè tello malem abiddhâ. È Arè Kèyamat, orèng Niniwe bhâkal jâgâ'â abhâreng bân rèng-orèng jhâman satèya, sarta aghugata rèng-orèng jârèya. Sabâb rèng-orèng Niniwe jârèya atobhât dâri sa-dhusana è bâkto Yunus akotbah ka abâ'na. Tapè è dinna' satèya bâdâ sè arajâ'ân dâri Yunus. È Arè Kèyamat, rato dâri naghârâ lao' bhâkal jâgâ'â abhâreng bân rèng-orèng jhâman satèya, sarta aghugata rèng-orèng jârèya. Sabâb rato jârèya ajhâlânan cè' jhâuna dâri konco'na bhumè, pèra' parlo ngèdingaghiyâ pangajhârânna Sulaiman sè bicaksana. Tapè è dinna' satèya bâdâ sè arajâ'ân dâri Sulaiman. Mon erroh jahat ondur dâri sèttong orèng, erroh jârèya alènglèng man-dhâ'emman ka kennengngan sè rèng-kerrèng, nyarèya kennengnganna bu-ambu lesso, tapè ta' nemmo. Dhâddhi erroh jârèya ngoca', 'Sèngko' abâliyâ ka bengko sè èonduri sèngko' rowa bhâi.' Sanapa'na ka jârèya, bengko jârèya kosong, bersè sarta la èator. Erroh jârèya pas ngèbâ erroh jahat laènna kapètto' sè ajahadhân dâri abâ'na. Roh-erroh jârèya pas padâ maso' kabbhi ka dâlem orèng ghellâ', terros enneng è jârèya. Bân dhi-budhina, kabâdâ'ânna orèng jârèya asara'an dâri sabellunna. Rèng-orèng jahat jhâman satèya bhâkal kantha jârèya kèya." Teppa'na Isa ghi' abu-dhâbu bân orèng sè bânnya' jârèya, èbhu bân tan-tarètanna rabu, ngadek è lowar sambi aèhtèyar terro bisa'a bu-dhâbu bân Salèrana. Sala sèttong dâri orèng sè bânnya' jârèya mator ka Isa, "Ghuru, èbhu sareng tan-tarètanna Panjhennengngan bâdâ è lowar, terro abu-dhâbuwâ sareng Panjhennengngan." Isa pas adhâbu, "Sapa Tang èbhu? Sapa Tang tan-tarètan?" Saellana jârèya Isa pas adhuding ka red-morèdda laju adhâbu, "Arèya Tang èbhu bân Tang tarètan. Orèng sè ajhâlannaghi karsana Tang Rama sè bâdâ è sowarghâ, Jârèya tang tarètan lakè', tang tarètan binè', bân tang èbhu."